En el ocaso del día, las olas se estremecían entre los granos de la arena como un hijo en los brazos de su madre. Mojaban las plantas de mis pies ardientes, y al chocar contra las rocas, dejaban caer pequeñas gotas de agua sobre mi espalda. A lo lejos algo llamaba mi atención, algo que brillaba despampanantemente. Una piedra que brillaba, tan solo eso. El olor de las profundidades del mar llenaba mi vacío y las gaviotas que se balanceaban al ritmo del viento sobre las olas acompañaban con su canto mis pasos que se hundían entre la arena salada. Tras las rocas resuena el eco del mar. La voz de los dioses que me llaman y me dicen: ven, acompáñanos en este festín. Y luciendo oro por cabello, porcelana por piel, la encontré. Las olas vestían su cuerpo, deseosas de evitar los castos rincones que guardan un viejo rumor de nostalgia y de sueños. Su belleza era incomparable. Destellaba el sol con su brillo, cuando era creciente y caía con la luna fría. Ni la misma Venus sería digna. La tormenta llegaba para apaciguar la calidez del sol y dominar las olas a su favor, dejando sin cobijo el mármol de su piel. Celosas las olas del viento que rodeaban sus cabellos y yo de ellas. Mi alma está madura hace mucho tiempo y se desmorona turbia de misterio. El fuego se apagaba en mi interior. Ardía el frío entre mis dedos que se convertían en piedra.